30 minutos nga tapatan ag talakayan sa usaping enerhiya. Diretso it kadagayaan, limog it energy sector hibatian. Atong taw-an it kalinawan. Kahayag it impormasyon sa kahanginan, arangkada eon. Kaibahan ro buong puwersa it Aklan Electric Cooperative Incorporated. Probinsya, power up! Connect na! Oras na para sa Radyo Kahayag. Oras it kahayag sa kahanginan, alas 7 it agahon, Shine Yun Zalungo, your voice beyond the wires, at your service. Ako ro imong kaibahan sa pagtao it impormasyon sa enerhiya. Kaibahan ro bug-os nga puwersa it Aklan Electric Cooperative Incorporated. Good morning, Aklan. Good morning, Western Visayas. Kami ro imong bag-ong Sunday kabarkada, hasta it alas 7:30 it agahon. Ag mapamantaw mo kami live sa aton nga official AKELCO Facebook page. Kaya ngani, like, share, and subscribe sa aton nga official Facebook page. And of course, sa aton nga mga partnered media station, gabi-gabi ro aton nga GMA Super Radio Kalibo, ag pati man do aton nga PCTV. Ag sa aton nga mga listeners online and via radio satellite across the AKELCO coverage area, including sa aton nga mga MCOs sa Pandan and Antique, ag syempre sa Libertad, ag ro aton mga MCO sa isla it Boracay, mayad-ayad nga agahon kinyo tanan, and welcome sa aton nga episode for this Sunday. Syempre sa nakataliwan naton nga episode, no, aton nga haagyan or haistoryahan ro topic regarding disconnection. Pero bago ngani naton don itaw-an it kalinawan do aton nga concern, no, regarding sa aton nga disconnection concern last episode, hay ipakilaea naton makaron do atong mga guest for this Sunday, uwa't iba kundi ro atong kaibahan makarong agahon, hay ro aton nga gwapong-gwapo, no? Nga Officer in Charge for Area Operations Department Manager, si Sir Paul Renzi Quismundo. Sir, good morning. Ag syempre, ro aton man nga Area Manager it Kalibo Area Office, no? Uwa't iba kundi si Ma'am Maru Castillo. No, ma'am, good morning and welcome to the show. No? Ag hara ro akon nga una nga pangutana. Kan-o nagakatabo ro service disconnection? Pwede mo ba kami, Sir Paul, taw-an it three main reasons kung ham-an kita nagakaroon it disconnection? Ham-an nadi-disconnect kita? Okay. Bago rong tanan, no, mayad-ayad gid nga adlaw sa aton tanan nga mga member consumers or MCO. Ag sa, ano, banbanyan ko nimo tawgon, Ma'am Shine. Sige, sir. Sige. So, ro mga primary reasons gid, no, it mga dahilan it pagputo it sangka serbisyo it aton nga kuryente hay ro unang-una gid karon hay ro aton nga mahambal nako pagkalipat it pagbayad it atong obligasyon sa AKELCO it aton nga nakonsumo nga kuryente sa natagana nga oras. Once nga makabaton ka it aton nga ginatawag nga power bill, no, after nanda nga ma-reading ro imo nga konsumo, hay may una karon nga 9 days ikaw para asikasuhon do imo nga pagbayad. After it 9 days, abi ngani, karon eon dayon do maguwa ro atong 48-hour notice of disconnection. So, sambato pa sa mga primary reasons karon, hay ro pagkuan naton, pag-violar naton sa Anti-Electricity Pilferage Law it RA 7832, no? Ruyon don do mga illegal reconnection, do mga tampering, mga paggamit it mga jumper. So, ginabawal gid naton don. Sambato pa gid, no, sa mga primary reasons karon hay kung ro aton nga korte hay may ginpaguwa o kundi ro government agency nga may ginpaguwa nga mga kasugoan nga may nakitaan sanda nga concerning public safety. So, ruyon don do mga wa naton ginapadayon ro pagtakod it ano kanda connection. Ano man do practice ni AKELCO para maging effective ro implementation it aton nga service disconnection sa kada area? So, kay Ma'am Maru. Mayad-ayad nga agahon sa tanan, no? Gabi-gabi eon gid sa aton nga member konsumidor it Kalibo ag New Washington. Ako gali si Maru Castillo, do inyo nga area manager it Kalibo area it AKELCO. So, regarding, ma'am, sa imo ngaron nga question, may aton karon nga ginapatuman nga kinahanglan hay maka-receive sanda anay it 48-hour notice para ma-settle nanda do anda nga bill. And then, after, kung indi sanda karon maka-settle within 48-hour notice, hay ngani nga sa anda karon nga bill nga pagabayaran sa ruyon nga buean, hay duyon ro time nga maga-implement kita it aton nga disconnection. Ma'am, regarding sa aton nga disconnection, no, dahil abo sa aton man nga mga member consumers, abo gihapon sanda nga pangutana kung amat abi nagakatabo nga ham-an uwa ako, no, gagaong. Kinahanglan ba maggaong ni AKELCO kung ga-disconnect kita? Taw-an eang naton, ma'am, it kaklaruhan para sa aton mga konsumidor. Regarding sa duyon nga ginahambal nimo, ma'am, nga sa uwa nagagaong, actually, ma'am, hay ga-deliver do aton nga mga service crew it 48-hour notice. So, duyon hay na-acknowledge nanda, may signature sanda di karuyon, nga kinahanglan hay within 48-hour notice hay maga-settle sanda. So, kung do iba nga indi maka-settle kung sa anda nga pagbayad, hay that's the time nga putuean sanda. Ngani hay acknowledge nanda do duyon nga notice. Pananglitan man mana karon hay nganing pag-utod abi mana, una eon mana ro atong mga service crew ag nagautod sanda ag wa it tawo sa panimaeay. Hay naka-acknowledge man sanda igto sa aton karon nga 48-hour notice. Ngani hay sayod man sanda sa anda nga obligasyon. Pero kung una mat-a do aton karon nga mga member consumer, ag nagautod eon do aton nga mga service crew, hay gagaong mat-a karon do aton nga service crew nga daya, sir, hay ma'am, hay magautod eon kami, hay wa kamo ka-settle sa inyo ngara nga electric bill. So, may una man karon, ma'am, nga instances, abi mana nga during that time it putoe man hay gahambae ro atong member konsumidor nga igto eon mana do amon nga bayad, gabayad eon mana kami, amon mana igto nga sa bilog sa among kapamilya, hay gabayad eon sa atong area office. So, duyon ngaon, ma'am, hay ginataw-an mat-a naton don it consideration. Bali, ginamonitor eang naton karon kung tuod-tuod gid nga igto man sanda man don nagapila para magbayad, mag-settle sa anda karon nga obligasyon sa AKELCO. So for the following question, ma'am, no, ano ro mga basic guidelines nga kinahanglan tandaan it aton nga mga konsumidor, ma'am, regarding service disconnection? Do kinahanglan siguro nanda, ma'am, nga tandaan hay ro aton gid permi kung pagka-receive naton it bill hay do due date. Kasi una man do nakabutang abi sa aton nga electric bill. Pag-deliver eagi it aton karon nga meter readers, hay dahil kita makara hay read and bill, pag-reading hay i-deliver eagi sa member konsumidor, hay una man karon, ma'am, makita naton do due date. So, kinahanglan nga tan-awon gid naton it mayad kung san-o ro aton nga due date. Pangaywa, hay kung makabaton kita it 48-hour notice, hay kinahanglan nga aksyonan eagi naton. Umadto kita eagi sa atong paying office para magbayad sa aton nga obligasyon. Pangatlo, hay bayaran ro obligasyon kada buean bago sa petsa it disconnection, agud indi kita mautdan. So, siguro lastly hay indi kita maghimo it illegal nga activity nga magalabag sa Anti-Electricity Pilferage Law, RA 7832, tungod raya hay may kaakibat nga penalidad. Daya nga question ngara goes to Sir Badban. May mga beses rin ba, sir, nga gatao kita it exemption regarding service disconnection? Yes, Ma'am Shai, no? Suno abi sa Magna Carta, pwede mat abi naton ma-suspend ro pagputoe sa sangka residente kung may una baga nga hambal naton nga may masakit nga nagagamit it life support system, nga nagagamit it kuryente, nga may ikapakita imaw kato nga medical certificate nga pirmado it lisensyadong doktor. So, ginataw-an man naton dun imaw it 2 buean nga konsiderasyon para i-settle do ana karon nga payment after na ana nga mabaton do 48-hour notice of disconnection. Ag sambilog pa gali karon, no, sa sangka residente nga may namatyan, ginataw-an man naton dun imaw it 30 days pa gid nga consideration after na ana nga mabaton do 48-hour notice of disconnection or right after it anda nga eubong. So, kung sin-o eang ro mauna sa daywa ngaron, ginakonsiderahan gid abi naton do mga makaruyon man ngaron. Ag sambilog pa gali karon nga mga ginakonsiderahan man naton kung may sangka consumer nga uwa imaw nakabaton it ana nga billing statement. So, wa man naton don ginaputo ro ana nga linya it kuryente pansamantala until such time nga ikatao naton kana ro ana karon nga billing statement. Sambilog pa gid gali karon, no, nga may una abi kitang consumer nga nakabaton sanda it mabahoe nga kuryente, ag medyo bukon sanda it sigurado nga ruyon ngaron hay insakto. So, ginataw-an man ta naton sanda gihapon it consideration karon nga mag-agto sa opisina para magpangutana ag taw-a it kaklaruhan do anda ngaron nga issue regarding sa anda ngaron nga billing statement. So, siyempre, ginatao gid abi naton tanan-tanan do mga consideration sa aton nga mga consumer para gid nga mataw-an gid sanda it kahigayunan nga makabayad gid it anda nga obligasyon sa AKELCO. Duyon gid, Ma'am Shai, no, ro mga factors nga gina-consider naton nga indi naton sanda pag-utdan it serbisyo it kuryente. Ngani, no, despite nga may aton nga mga schedule it nagapanukot ag naga-disconnect, hay akalain nimo nagatao pa ro aton nga distribution utility it consideration. Pero rondaya nga mga consideration ngara, no, hay syempre subject for approval ag indi naton pag-abusuhon, no? Maskin hasayran naton makaron do mga considerations ngaron hay indi naton pag-abusuhon dahil may aton gihapon nga responsibilidad bilang MCOs nga kinahanglan naton magbayad sa tamang oras ag sa tama nga date nga una sa imo nga bill, no? Ag syempre sa aton man nga mga MCOs, no, kung gusto naton pa gid nga matun-an kung ano ro sueod it power bill, ham-an kahaba-haba, kaabo-abo nga nakasueat, no? Hay, please, aton man don nga taw-an it importance una ro aton nga AKELCO Facebook page para mag-inform kimo una ron sa atong mga gina-disseminate nga information kung ano ro nakasueat sa inyong power bill para maeubtan naton nga bukon eamang it due date ro aton nga kinahanglan abangan. Kinahanglan man naton nga taw-an it importansya ro disconnection. Kasi ngani ruyon do aton nga problema. Kung kita gina-disconnect, nagaakig kita. Pero kung sa oras it panukot, nagaakig. Pero haron ngani kung indi eon ngani kabayad, hay, syempre, may aton gid lang ron nga mga consequences nga ginataw-an man gihapon it considerations. Okay, next question na po ako, no? Gaano po kaimportante ro aton nga disconnection notice and what should our MCOs do kung nakabaton sanda kara, ma'am? Regarding sa aton nga 48-hour notice, no, hay importante gid ra ro aton nga 48-hour notice tungod raya ro pormal nga notice nga ginapasayod naton sa aton nga mga MCO nga may obligasyon sanda nga kinahanglan bayaran ag anda nga i-settle within 48 hour para indi sanda mautdan it serbisyo it kuryente. Ruyon gid permi ro aton nga tandaan nga amon gid ngani permi ron nga gina-encourage nga kung pwede ngani indi eon kita ngani magpaabot pa it 48-hour notice bago magbayad. Agud indi man don maperwisyo man katon ay kasi kung amat hay nauutdan kita, hay mainit gid abi kung brownout ngara. Hay ronduyon gid karon do permi namon nga gina-remind sa aton nga member consumer. Ag syempre hay nganing kanugon man do ginabayad naton ngaron nga reconnection kung mautdan kita hay kanugon do like sa residential hay 200 ag sa commercial hay 300. So kung magabayad ta kita sa tamang oras hay indi ta kita magbayad it reconnection ngaron nga ginatawag. So duyon man lang man do amon nga ginahinyo, no, sa aton nga mga member consumer owners. Ma'am Mars, ma-follow up question po ako, no? Since ikaw, ma'am, ro aton nga area office manager sa aton nga Kalibo area, gaano, ma'am, ka-challenging ro pagpanukot ag ro pagputoe it kuryente iya sa area it Kalibo? Actually, ma'am, hay bilang area manager it Kalibo Area Office, masyadong challenging gid kasi akon do pinakamabahoe nga area among the eight area offices of AKELCO. Do aton abi karon nga numbers naton it member consumer sa Kalibo, no, hay naga-range eon kita it 36,599 member consumer. Ag sa New Washington hay 16,931. So, suma total hay do member consumer naton iya sa Kalibo Area Office hay 53,530, oncoming pa gid. Ro percentage it aton karon nga MCOs nga nagabayad man na sa tamang oras hay mga more or less 40% gid abi karon, 40% karon do atong mga pagabayad. So, do aton karon nga mga 60% siguro hay do atong mga member consumer nga ginahueat pa do notice bago magbayad. Gabayad man ta sanda, pero hanutisan eon sanda. Like, mana ko, last April, hay do aton karon nga mga member consumer nga hautdan naton hay mga 620 member consumer. So, duyon hay, buot hambaeon hay nautdan sanda, hay lampas eon sanda man sa atong 48 hour notice, hay hautdan sanda. Pero, nagbayad man sanda eon, duyon mga 620 ngaron, hay duyon do aton ngani, no, nga gina-promote gid namon una sa Kalibo, dahil kanugon do aton nga nabayad man ngani nga reconnection karon, kasi si AKELCO, wa man abi si AKELCO it surcharge. Gina-educate man namon sanda nga kinahanglan nga magbayad kita sa tamang oras, agud di gid ta kita hiutdan. Ag do challenge man, no, sa ang area, actually kamon tanan sa Andagao team namon, sa pag-abot it disconnection hay di man abi naton karon, ma'am, malig-an nga may una gid karon nga naakig. May una karon nga ro amon karon service crew hay hamumueayan hay dahil gautod eon ngani imaw dahil uwa kabayad. Hay duyon man, no, hay wa man nagkueang si AKELCO karon. Actually, do aton karon gid ngani nga palugit hay bukon eang ngani it 9 days, nahambae kaina si Sir Van. Hay plus 2 days pa gid ngani, 11 days pa gid. Ngani hay kabuot-buot si AKELCO, kaligwa gid ro ay AKELCO, no, nga palugit karon para ma-settle naton do aton nga obligasyon nga kada buean. So, duyon kamon do nagiging challenge, abi, no, ag siyempre, do iba hay kon may una abi pa ta kita nga mga metro nga sa sueod pa abi it, ano, sa pader pa ba, sueod it atong panimaeay. Kon amat hay kon wa it tawo, hay indi gid namon duyon mautdan. Hay so makara, hay sa leadership man sa amon nga GM, si Attorney Hepti, ag amon nga OIC AOD manager nga si Sir Van, hay tanan karon nga makaron ginaamat-amat namon karon nga i-pole metering o paguwa eon imaw do metro sa eon imaw sa poste, agud di mamalisdan do aton nga meter reader nga mag-reading. Ag kung indi man kabayad do aton member consumer, indi mamalisdan among service crew nga mag-utod. Ngani, no, ro aton ngara, para indi kita ma-disconnect, no, ag indi man kita makalagpas sa aton nga due date, hay rondaya nga responsibilidad ngara. Syempre, si AKELCO may amon man ta nga responsibilidad nga kinahanglan namon nga ipatuga. Ugaling, syempre, bilang konsumidor, tandaan man naton nga kita man mismo may responsibilidad man kita, no? Hay kaya magbuligan kita para maiwasan naton rondaya nga mga concerns. Ag mag-abo pa gid kasi syempre kita man do malisdan sa ulihi kung gainabo ro atong binabayran, hindi ba? But anyway, bago kita mag-end it aton nga question, no? Raya nga question nga masunod hay itao nakon kay Sir Van sa aton nga OIC AOD manager, no? How about, sir, sa advisory nga gin-implement ni ERC regarding non-disconnection? Medyo gain-gain abi kara ro pagkalubot it aton nga mga konsumidor, hay taw-an eang naton it kaklaruhan para kanda. Duyon ngani, Ma'am Shine, no, nga sa ruyon nga ERC advisory nga temporary suspension of disconnection hay para lamang ron sa buean it May, June, ag July. Ro mga aton karon nga mga billing statement, bago pa ro buean it Mayo, hay duyon don do mga binuean nga bukon imaw it sakop ko raya ngara nga advisory it ERC. Subject ta imaw ron gihapon sa pag-utod kung indi ta imaw kabayad sa ana nga obligasyon. Kapares man it buean it April, March. So, ruyon don do mga binuean nga pwede ta naton imaw mautdan kung indi ta imaw kabayad. So, may aton man karon pa ngani nga ginapatuman, no, nga ginatawag naton nga staggered payment para ron sa may mga konsumo it 200 and below para lamang sa buean it May, June, ag July. So, sa ruyon nga mga buean it May, June, ag July, mapan-uhan ninyo hay padayon man ta kami nga nag-distribute it amon nga notice of disconnection. Ruyon don hay para lamang nga ma-remind kamo nga may inyo pa ta gihapon nga obligasyon sa AKELCO nga baeayran nga inyo nga ginkonsumo ko ruyon nga nasambit nga mga binuean. Pag-abot it buwan it Agosto karon, nga mabalik ta kami sa amon nga regular operation nga pag-implementar it pagputo it atong serbisyo it kuryente kung indi ta kamo kabayad. So, ruyon abi, Ma'am Shai, no, I hope nga hataon naton kaklaruhan duyon nga ERC advisory ngaron hanungod sa temporary suspension of disconnection. Regarding kara, Ma'am Mar, sa ginpagwa ngani ni ERC, no? Hay, kamusta mat ro aton nga binagayran it daya nga June since eaw ta, kumbaga covered it abi imaw it non-disconnection, may nagabayad, abo mat-a ba gihapon nga nagabayad sa tama nga oras or sa tama nga buean? Actually, ma'am, hay ngani nga nag-take off man abi ro aton kara nga, ano, no, announcement ngara it ERC ngara regarding sa billing it May, June, ag July. So, do aton abi nga billing naton it June, ga-start abi kita it June 18. So, matapos man abi imaw ron it July, second week, it's either 10 or 11. Doy ngani ginahambal nakon nga do percentage ngani mako unang-una, do aton nga mga member konsumidor iya sa New Washington, Kalibo, hay 60% gid abi karon hay gaeugat gid sanda karon it notice bago sanda magbayad. So, ngayon hay siyempre may announcement nga uwa, nagaputoe si AKELCO it ngani nga May, June, ag July ron sa pag-abuton nga billing hay ron duyon don hay medyo naghina-hina gid karon don, ma'am, do collection. Pero gina-encourage man gihapon namon nga magbayad sanda, maskin wa gautod si AKELCO, hay bali anda karon nga bayaran do anda nga obligasyon kada buean kasi malisod man abi nga kung mag-accumulate eon imaw. Ag pag-abot it August ngato, hay ma-take off eon kami sa amon nga regular namon nga pag-disconnect eot-a namon, hay so mas lalo sanda nga malisdan. Kasi pag once nga na-disconnect gid ta ikaw, hay tanan gid ta ro imong arrears ngaron, hay obligahon ka gid ni AKELCO nga bayran. Ngani nga kung indi gid ta ikaw kung kabayad sa imong electric bill karon plus do reconnection, hay indi gid ta ikaw i-connect ni AKELCO. Kaya gina-encourage gihapon namon, although maskin after due date sanda, dahil wa man it utod, hay gina-encourage gid namon don nga bayaran nanda anda nga bill monthly. Makaron, do atong collection hay medyo nag-deteriorate eang imaw, sangkiri eang gid, ho. Okay, eon kita sa aton nga last question, no, ma'ams and sirs. Ano ro aton nga maibilin nga mensahe para sa atong konsumidor? Sige, duyon, Ma'am Shai, no, gina-remind ko lang man do aton nga mga member consumer, no, nga magbayad gid kita sa tama nga oras para maiwasan gid ro pagputo it aton nga serbisyo it kuryente sa atong panimaeay. So, padayon eang kita, no, nga magsuporta sa AKELCO. Ag pwede man ninyo makita una sa AKELCO page do mga bag-o nga balita or updates hanungod sa AKELCO. Padayon eang kita nga magsuporta sa AKELCO, no? Ag magasalig gid kamo nga itao gid tanan it AKELCO ro manami nga serbisyo para kinyo. In behalf of AKELCO Kalibo Area Office, no, with the leadership of Attorney Ariel Bihepti, our General Manager, and our AOD OIC, Sir Paul Renzi Quismundo, gusto lang man namon nga ipaabot, no, iya sa area office nga amon gid nga gina-encourage do aton nga mga member consumer nga magbayad kita it aton nga obligasyon kada buean sa atong electric bill sa tamang oras, agud medyo indi kita magduduta sa atong area office. May aton man karon nga mga online payments naton nga aton nga kapartner sa aton nga pagkolekta sa aton nga bills nga nagabaton it aton nga mga electric bills naton, no, kagaya sa pwede kamo karon maka-access sa GCash. Pwede kita karon magbayad sa GCash, kaso nga lang hay atong gina-cater sa GCash ngaron hay before due date. May aton man gihapon makara nga pinanami pa gid ni AKELCO, just in case nga umagto kamo sa aton nga mga wago nga ka-area offices, kung wa kita it dara nga cash, hay may aton una ron nga QR code, pwede kita magabayad igto sa aton nga area office. Ag maskin after due date dun imaw, pwede ron naton ma-cater nga wa kita gina-tender nga cash, pero siguraduhon man naton nga do aton nga GCash hay may pundo para sa imo nga electric bill. May aton man karon nga SWES sa aton nga mga payments, agud kung sa siin katon komportable ag accessible nga magabayad. Ginahinyo-an gid namon, no, iya sa Andagao Area Office nga mad-ayad mat-a nga magbayad kita sa tamang oras, agud di kita mautdan. Mad-ayad mat-a nga di eon kita kabaton it atong 48-hour notice, so makabayad pa kita it reconnection kung kita'y magpatakod, kung kita'y nautdan. Regarding, no, sa kung may aton, no, nga mga issues and concern, hay bukas ro amon nga opisina para mag-cater sa inyo nga complaint ag concern. Iya kami sa Kalibo, handa nga magserbisyo kinyo kung ano man do inyo karon nga ginapaabot nga mga problema regarding sa AKELCO. Ni abo gid nga saeamat man, no, sa pagtao kamo it kahigayunan nga maipaliwanag namon iya do amon nga mga process it disconnection. Abo gid nga saeamat sa DYRU, Ma'am Shine. Thank you gid nga abo, ag good morning. So, duyon, Ma'am Shine, no? Una gid sa tanan, no, hay gina-encourage ko gid ro aton nga mga member consumer, no, nga magbayad sa tama nga oras. Kung may mga concern kamo, hay pwede man kamo kaagto sa inyong pinakamaeapit nga area office para ipaabot inyo nga mga concern, agud matao man namon kinyo ro insakto ag kaigo gid nga sabat. So, una man sa tanan, no, gapasaeamat gid kami sa DYRU, ag kimo ron, Ma'am Shine, sa pagtao nimo it oras kamon para makapaabot kami sa konsumidor it klaro nga mensahe nahanungod sa mga concern about sa disconnection. So, I hope, no, nga hataw-an man namon kamo it kaklarohan, no? So, magsalig eang kamo, no, nga ro AKELCO hay itao gid kinyo ro manami ag patas nga serbisyo. Again, no, mayad-ayad gid nga agahon sa aton nga mga member consumers it AKELCO. All right. So, duyon man lang, no? Thank you sa uman-uman kay Sir Banban, ro aton nga OIC for Area Operations Department, ag syempre ro aton nga area manager sa area it Kalibo, si Ma'am Maru, no? Kung may aton nga mga concerns regarding sa aton nga power bill, regarding sa aton nga binabayran, sa atong disconnection, hay indi gid kamo magtahap dahil bukas man kita, Ma'am Mars, no, hasta it Sabado it 11 AM. Ag aton man nga tandaan, no, nga ro disconnection is not a bad thing. Dayay isa eang ka reminder katon nga mga konsumidor nga may responsibilidad kita nga bukon eamang si AKELCO, kita man mismo nga mga konsumidor, hay may responsibilidad nga kailangan naton atubadngon. Ag syempre para sa aton nga mga upcoming updates ag activities, keep updated, stay updated sa aton nga official AKELCO Facebook page, ag syempre sa aton nga mga information dissemination regarding disconnection, regarding educational information about AKELCO, hay una ron tanan sa aton nga Facebook page. Bilang konsumidor, ag kinahanglan naton nga i-empower do kada isaea, i-like ag i-share man naton. Dahil raya ngara hay, these are facts nga magatao man it kaklaruhan sa aton mang mga consumers, maskin siin sanda, anywhere they go. Alright, so that's it for our episode for this Sunday, no? Time is up. This is our time now to say goodbye, and we will see you on the next episode next Sunday once again. So power up, connect na, oras na para sa Radyo Kahayag. Good morning! 30 minutos nga tapatan ag talakayan sa usaping enerhiya. Diretso it kadagayaan. Limog it energy sector hibatian. Atong taw-an it kalinawan. Kahayag it impormasyon sa kahanginan, arangkada eon. Kaibahan ro buong pwersa it Aklan Electric Cooperative Incorporated. Probinsya, power up! Connect na! Oras na para sa Radyo Kahayag. Radyo Kahayag. AKELCO FYI. For your information. Bunsod ng nagbabadyang tag-ulan, ibida ang safety electricity sa ating mga tahanan. Iwasang humawak sa mga naputol o nakalaylay na linya ng kuryente. Agad na i-report sa inyong electric cooperative o kinauukulang otoridad. Laging isaisip, all wires are live. Patayin ang main switch kung may pagbaha sa bahay upang maiwasan ang pagkakuryente at pagkasira ng mga kagamitang elektrikal. Huwag gumamit ng appliances o electrical devices kapag basa ang kamay o paa. Regular na suriin ang mga kable, saksakan at electrical connections. Palitan agad ang mga sirang wire at outlet upang maiwasan ang short circuit at sunog. Makipag-ugnayan sa inyong barangay electrician sa naturang lugar. Share safe and dial the emergency helpline number sa inyong area at ang ating Agkelco helpline numbers, 144-274-7350 and 0907-422-3629. At pwedeng-pwede mo kaming ma-reach sa ating Facebook page 24/7. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Agkelco, bringing you light, serving you right. Radyo Kahayag.